Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Эпидемиологон уавӕр куыд у нӕ республикӕйы? Фӕззыгон-зымӕгон хъармгӕнӕн афонмӕ куыд цӕттӕ стӕм? Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма рдзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды? Фыццаджыдӕр ацы сывӕллӕттӕ сты куыстыл ӕфтыд. Домӕм сӕ лӕмбынӕгдзинад, домӕм сӕ сыгъдӕгдзинад. Каникултӕ пайдаимӕ ӕрвитын ахуырадон центр Вершинӕйы аразынц сӕрдыгон фӕлтӕртӕ. Сывӕллӕттӕ бӕстонӕй ахуыр кӕнынц скъолайы предметтӕ, цымыдисагӕй ма сын цы ӕрцӕттӕ кодтой. Стыр хорздзинӕдтӕ сластой уырдыгӕй. Суинаг фӕсивӕд сты, сӕхи бавдисдзысты ӕнӕмӕнг. Амондджын цыд акодтой ерыстӕ. Ирон спортсментӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой Уӕрӕсейы чемпионаты уӕззау атлетикӕйӕ. Цал хӕрзиуӕджы ӕрбаластой цымӕ? Бӕстӕйы хицауад сног кодта цардӕн вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хосты номхыгъд аразыны фӕтк. Ныр фыццаджыдӕр исдзысты нӕ бӕстӕйы конд препараттӕ. Аивдзӕн номхыгъдмӕ цы хостӕ бахӕссинаг сты, уыдонӕн аргъ кӕныны фӕтк дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къамис препараттӕ уадзӕгӕн йӕ курдиат куы нӕ райса, уӕд уымӕн йӕ бон уыдзӕн йӕ иртӕстытыл ногӕй бакусын ӕмӕ бӕлвырддӕр информациимӕ ног курдиат бадӕттын. Уыцы медикаментты ӕргътӕ ӕвӕры паддзахад, пайда та сӕ фӕкӕнынц ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады полисмӕ гӕсгӕ пациентты дзӕбӕх кӕнгӕйӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ номхыгъды ис 830 хосӕй фылдӕр. Ног ахуыры азмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Фыццӕгӕм къласмӕ бацӕуыны фӕдыл республикӕйы скъолатӕм балӕвӕрдтой 70,000 курдиаты. 44,000 курдиаты та сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм. Уый тыххӕй хицауады радон аппаратон ӕмбырды радзырдта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕттӕм хъуамӕ рад ма уа. Сентябры ма традицимӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм къласонтӕ райсдзысты лӕвӕрттӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй. Уыдзысты национ хуызы. 360 ӕрыгон ныййарӕджы Цӕгат Ирыстоны райстой иухаттон фиддонтӕ фӕйнӕ 500 000 сомы. Ӕмбырды ма ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Уый нӕ республикӕйы тӕссаг нӕу. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ коронавирусӕй рынчынтӕ сты ӕртӕ. Иууылдӕр сӕхи дзӕбӕх кӕнынц амбулаториты. 44 сывӕллоны та ӕхснырсӕгӕй дзӕбӕх кӕнынц сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны, фондз та тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Льготӕтӕм гӕсгӕ фыст 136 минӕй фылдӕр рецептмӕ гӕсгӕ лӕггӕдтӕ сарӕзтой. Ӕрныхас ма кодтой фӕззыгон-зымӕгон афонмӕ цӕттӕдзинадыл дӕр. 168 хъармгӕнӕнӕй цӕттӕ сты 60. Активизировать все строительно-монтажные работы, которые происходят, и подготовка к осенне-зимнему периоду. Это, значит, все сетевые компании плюс источники теплоснабжения, теплотрассы и все остальное. Беслӕны аив кӕнынц ӕфсӕнвӕндаг станцӕйы вокзалы цур фӕз. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Рахизфарсы районы цӕрджыты рагӕй фӕндыд уыцы бӕстыхаймӕ базилын. Куыстытӕ сараздзысты дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Беслӕнӕн уыцы бынат у вазыгджын, ис дзы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цалдӕр объекты. Сырх ӕфсады хӕстонты ӕфсымӕрон ингӕн, граждайнаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстыты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕн, стӕй вокзалы бӕстыхай. Уым та 1942 азы уыд Советон Цӕдисы мидӕггаг хъуыддӕгты адӕмон комиссариаты бронепоезды къамандыгӕнӕг штаб. Аивгӕнӕг куыстыты проектмӕ ӕркаст профилон комитет. Ацӕргӕ адӕмы ӕмӕ инвалидты хӕдзар-интернат дарддӕр аразынц. Социалон ахсджиаг объект ӕрбынат кодта Доны станцӕйы рдыгӕй. Проектмӕ гӕсгӕ пансионаты уыдзӕн ӕхсӕз блокы. Фӕразон уыдзысты зӕххӕнкъуыстӕн. Бӕстыхай у ӕртӕуӕладзыгон, ис дзы ныккӕнд дӕр. Агъуыстытӕ уыдзысты иу кӕнӕ дыууӕ бынатимӕ. Сараздзысты ма дзы хӕрӕндон, актон зал, медицинон хайад, гимнастикӕйы, физкультурӕйы залтӕ ӕмӕ чиныгдон. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дзы арӕзт уыдзӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц ӕфсӕн ӕмӕ бетонӕй конд цӕджындзтӕ, амайынц дӕлкъул. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бындур саразын ӕппӕты зындӕр хай у. Уӕладзгуытӕм куы рахизой, уӕд архайд фенцондӕр уыдзӕн. Йӕ фӕзуат у 15 000 квадратон метрӕй фылдӕр. Куыстытӕ дзы цӕуынц нацпроект «Демография-мӕ гӕсгӕ. Хӕдзар-интернат раттынвӕнд кӕнынц 2026 азы. Бӕстыхайы ӕддаг бакаст саив кӕндзысты къухӕй формӕгонд агуыридуртӕй. Эффектно смотрятся окна. То есть окна у нас практически все в пол, независимо от витражной системы или обычных окон. То есть тоже неплохо это все смотрится. Есть небольшие отставания, там двухдневное в результате материально-технического обеспечения, поздно привезли там ту или иную конструкцию, а так 2 дня, но мы уже до конца этой недели это все реализуем и будем в графике. Дзӕуджыхъӕуккаг сывӕллӕттӕ сӕ каникултӕ хуымӕтӕджы не рвитынц, рӕстӕг ссарынц ахуыртӕн дӕр. Уымӕн сын ӕххуыс у ахуырадон центр «Вершина». Ныртӕккӕ дзы фӕсивӕды фӕлтӕргай цӕттӕ кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕтӕм. Сӕрдыгон сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын кӕй бафӕндыд, уыдоны алывӕрсыг райрӕзтыл бӕстонӕй архайынц. Профилон предмет ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ равзарынц сӕхӕдӕг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Наливаем спирт. Алыхуызон буаргъӕдтӕ кӕрӕдзимӕ ӕфтаугӕйӕ донгъӕд йӕ хуыз баивы, рауайы дзы цавӕрдӕр химион сконд. Куы йӕ стӕвд кӕнай, уӕд та дзы ноджы фӕзыны ӕндӕр ивддзинӕдтӕ. Органикон ӕмӕ ӕнӕорганикон химийы ӕууӕлтӕ 15-аздзыд София зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕны. Практикон ахуыртӕ фӕсивӕдӕн сты тынг цымыдисаг. Я хочу связать свою жизнь с медициной, потому что я... Мӕ цард мӕ фӕнды медицинӕимӕ сбӕттын, фӕнды мӕ косметолог кӕнӕ та стоматолог суӕвын. Уымӕ гӕсгӕ мӕм цымыдисаг кӕсынц ацы уроктӕ. Биологийӕ нын тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг ис. Раст нӕ цыма йӕ уарзон наукӕмӕ балцы ахоны, афтӕ. Зоологи, ботаникӕ, анатоми ӕмӕ физиологи. Наукон иртасӕн куыстӕн центры ис ӕппӕт нырыккон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Се руаджы хи фӕлварӕн раттынмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнӕн ис. Ӕвӕццӕгӕн алы адӕймаг дӕр куыст йӕ куысты мидӕг куы агура йӕхи, стӕй йӕ куы фӕнда йӕ куыст хуыздӕр саразын, афтӕмӕй ӕнцон у кусӕн ӕмӕ дӕ куыст куы уарзай ӕмӕ дӕ куы фӕнда кусын, уӕд зындзинӕдтӕ не ссардзынӕ уыйас тынг. Сывӕллӕттӕ сты рӕвдыд, сывӕллӕттӕ сты тынг цымыдисаг, мӕ афтӕмӕй ӕнцон у кусӕн. Фыццаджыдӕр ацы сывӕллӕттӕ сты куыстыл ӕфтыд. Ахуыр сӕ кӕнӕм, домӕм сӕ лӕмбынӕгдзинад, домӕм сӕ сыгъдӕгдзинад, домӕм сӕ ӕгъдау. Уыдон мӕнӕ куыд хуымӕтӕг адӕймаджы домӕнтӕ сты, афтӕ, фӕлӕ куысты мидӕг наукӕйы тынг зӕрдиаг къахдзӕфтӕ кӕнынц размӕ. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытимӕ иумӕ ам фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ дӕр. Скъоладзаутӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕнынц алгебрӕ ӕмӕ геометри, кусынц логистикон хынцинӕгтыл дӕр. Фӕнды сӕ ног хуызы хъуыды кӕнын, хистӕркъласонтӕ та сын лӕмбынӕгӕй ӕмбарын кӕнынц ӕрмӕг. Дети у нас сейчас умные, решил, что нужно поддержать сейчас наших детей, выйти на эту смену преподавателем. Может, какой-то вклад тоже внесу в развитие математики в республике. Мне в целом нравится преподавание, что-то объяснять, разбирать. Дети вовлечены в процесс, видно конкурентность, то есть им интересно решать, они как-то между собой соревнуются. Лагерь ацы рад райдыдта 8 июлы ӕмӕ цӕудзӕн 2 къуыри. Ацы аз сӕрдыгон сӕрмагонд ахуырты фӕлгӕты сывӕллӕтты цӕттӕ кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕйы регионалон ӕмӕ федералон къӕпхӕнтӕм. Центр «Вершина»-йы архайынц сывӕллӕтты алывӕрсыг райрӕзтыл, уыимӕ спортивон цӕттӕдзинадыл дӕр. Переменӕты фӕсивӕд хъазынц волейбол ӕмӕ стъолыл хъазгӕ теннисӕй. Несмотря на то, что это лето, Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ сӕрдыгон рӕстӕг у, уӕддӕр сывӕллӕтты фӕнды зонындзинӕдтӕ исын, цӕмӕй сӕ рӕстӕг пайдайӕ ӕрвитой. Канд кӕрӕдзиуыл нӕ цин кӕнынц ӕмӕ ног хӕлӕрттӕ нӕ агурынц, фӕлӕ ма хи фӕлварынц олимпиадӕйы змӕлды дӕр. Июлы кӕронмӕ курсы бацархайдзӕн 100 лӕппумӕ чызгӕй фылдӕр, уыдон 30 сты хъӕуты скъолатӕй. Алы здӕхты дӕр хуыздӕртӕ райсдзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, уыимӕ ма сӕ бахӕсдзысты иннӕ рады архайджыты хыгъдмӕ ӕнӕфӕлварӕнтӕй. Гукаты Ирина, Отараты Зоя, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг та уыдзӕн, нӕ республикӕйы кад чи бӕрзонддӕр кӕны, уыдоны тыххӕй. Уӕззау атлетикӕйы цӕгатирыстойнаг спортсментӕ ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Регионы ацы спорты хуыз ӕнтыстджынӕй парахат кӕны. Ӕрӕджы нӕ фӕсивӕд Уӕрӕсейы чемпионаты рамбылдтой дыууӕ сызгъӕрин ӕмӕ иу ӕвзист майдан. Атлеттӕ сӕ цӕттӕдзинады сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй радзырдтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Гусалты Зӕринӕ ацы залмӕ ӕрбацыд хӕрзчысылӕй. Къӕсхуыртӕ чызджы тренер Золойты Хъазыбег хорз хъуыды кӕны. Ныртӕккӕ та спортсменкӕ исы алыхуызон уӕзтӕ, ӕмбулы бӕрзонд ӕмвӕзадыл ерыстӕ. Зӕринӕ уӕззау атлетикӕйӕ йӕхи фӕлварын райдыдта 11-аздзыдӕй. Йӕ разамонӕг ӕй уайтагъд бамбӕрста, чызгӕн ӕнтыстджын фидӕн кӕй ис, уый. Йӕхи афтӕ ӕвдыста, ӕмӕ уыцы цӕстытӕй кӕсгӕйӕ, цӕмӕй хорз куса, тренировкӕ кӕна, тренермӕ хъуса, ӕмӕ уыцы хӕрзиуджытӕ, уыцы хорздзинӕдтӕ йын ӕххуыс кӕнынц абон ӕмӕ хъусы, цыдӕриддӕр ын зӕгъай, тренировкӕйы саразӕг уый сараза. Мӕ ма бафӕрсы ноджыдӕр, цы ма скӕнон, цӕмӕй хуыздӕр уа ноджыдӕр йӕ куысты планы, уый тыххӕй. Ӕрмӕст тырнындзинады руаджы ӕфтыд чызджы къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ, хиуыл кусын, тренеры амындзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын. Афтӕмӕй Зӕринӕ дыууӕ хатты сси Уӕрӕсейы чемпионкӕ. Равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, систа 108 ӕмӕ 130 кило. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕхицӕй уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Сложно было, наверное, иногда морально. Ӕнцон нӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр, ома физикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ хъуыдыкӕнынад. Афӕдзы ӕрдӕг нын уыд иумӕйаг тренировкӕтӕ, нӕхи цӕттӕ кодтам. Тренер мын тынг ӕххуыс кодта, ныфсытӕ мын ӕвӕрдта. Республикӕйы уӕлахизты ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой Наниты ӕфсымӕртӕ дӕр. Тимур ӕмӕ Арсен Уӕрӕсейы чемпионатӕй сластой сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Сӕрбӕрзонд сты сӕхицӕй, ӕмӕ куыд нӕ. Уӕззау атлетикӕйы фыдӕй фыртӕй архайынц. Уӕвгӕ ерыстӕм дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой иумӕ. У нас была главная задача, чтобы мы разделили между собой первое-второе место. Проходили совместно сборы, тренировались и примерно понимали, кто на что способен, кто сколько может поднять. Но так получилось, что я занял первое место, он второй. Он помоложе, в следующем, в будущем, я думаю, заменит меня. Тимур залмӕ хӕрзчысылӕй ӕрбацыд, кастис-иу йӕ фыд штангӕ куыд исы, уымӕ. Фӕндыдис ӕй йӕхи бафӕлварын. Ацы хъӕлӕба спортсмены царды ахсы стыр бынат. Йӕ фыд ын ӕххуыс кодта размӕ тырнын, тренировкӕ кӕнын, дзуры спортсмен. Скажу честно, изначально где-то до 12-11 лет мне не очень было интересно. Я то прогуливал, то где-то с пацанами в футбол играл. Отец так ездил, искал меня где, чтобы забрать меня на тренировку. Куыд хатдзӕг, афтӕ Тимур фондз хатты сси Уӕрӕсейы чемпион. Новосибирск ерыстӕ ӕдӕппӕтӕй систа 470 килограммы. Йӕ тренер Наниты Руслан йӕ ахуыргӕнинаджы ӕнтыстдзинӕдтӕй разы у. Был соперник хороший, Вагайцев такой, с Кемеровской области. И наша цель была обыграть его, потому что накануне проходил турнир БРИКС, и вот этот Вагайцев там выиграл довольно-таки неплохим результатом. И он думал, что и сейчас тоже он также обыграет всех. Сӕ ныхмӕлӕууӕг райста ӕртыккаг бынат. Нӕ спортсментӕ рамбылдтой сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног уӕлахизтӕ. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Малиты Данил. Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.